Pacha le chat qui n'avait pas de nom. Il était un chat gris, un gros chat qui n'avait pas de nom. Ses arrière-grands-parents étaient partis d'Orient il y a très très longtemps. C'était un chat persan. Mais ce chat-là, de sa maman, il ne se souvient pas, si ce n'est qu'un coup de balai la chassa loin de lui le jour de sa naissance et qu'elle n'eut pas le temps de lui donner de nom. Alors ce chaton-là devint un chat errant. Il vécut de la chasse et était si habile qu'il devint gros et gras. Et ses poils si soyeux et si longs faisaient de lui le chat le plus charmant qui soit. La nuit, quand tous les chats sont gris, il chantait pour la pleine lune et pour les herbes folles des airs de solitude. Aou, yaou, yaou. Et les lucioles, drôles de bestioles, allumant tout leur feu, dansaient dans la nuit noire autour de son chagrin. Un matin de printemps, fatigué d'être seul, il pointe son museau dans la cour d'une ferme. Assez de mon chagrin, j'ai envie de câlin, songe-t-il en lissant ses moustaches. La ferme est coquette, faisons une toilette et montrons patte blanche. 3 coups de langue habiles et le voilà devant l'oie Irma, qui monte à garde près du tas de bois. D'où viens-tu, beau minois, glousse l'oie. Je viens des bois, je chasse souris et rats, j'asticote les mulots et je chante pour les oies blanches. Aou, yaou, yaou. Quel est ton nom, charmant chat chatoyant? Moi? Miaule le chat. C'est quoi ce charabia? Tu as bien un nom, non? Présente-toi, sagace Irma, claquant du bec. Mais souffle-t-il affolé. Chacal, chameau, chapeau de poil, s'emporta Irma hors d'elle. Va-t-on miauler ailleurs? Et d'un bec éloquent, Irma chasse dehors, hors de sa vue, le pauvre chat persan qui détale au galop. Et des boules dans l'étable. Là, une tiède odeur fait frémir son museau et apaise son cœur tout battant de frayeur. Il se love en douceur sous un ventre dodu. Mais qui t'est à mon pis? Meugle goulache la vache. C'est moi, miaule le chat d'un sourire charmeur. Oh, d'où viens-tu, beau chat gris qui me chatouille ainsi? Je viens des bois, je chasse souris et rats, j'esticote les mulots et je chante pour les vaches au long pis. Quel est ton nom, charmant chat chamarré? Ah non, on ne m'aura pas 2 fois, songe le chat échaudé. Mais souffle-t-il affolé, et d'un bond, il détale en faisant le gros dos. Charançon, chapardeur, meugle goulache en pleurs, va-t'en téter ailleurs. Déboussolé, le poil tout hérissé, le chat déboule à toute allure en pleine basse-cour. Au secours, pépit tous les poussins. Qu'est-ce que c'est que ce chahut, s'étonne le fermier, sorti de son étable une fourche à la main. Nom d'un chien, se dit le chat, encore un animal qui n'a pas l'air aimable. Fuyons. D'un regard perçant, il avise aussitôt le plus proche refuge et se perche d'un bond tout en haut d'un tas de bois. Tu as de la chance que je ne puisse pas t'attraper, crie le fermier. Le pauvre chat, tout chaviré, tout chamboulé, reprend son souffle. Que d'émotion! Soufflons un peu et ronronnons. Il se roule en boule sur un rondin de bois pour méditer en rond sur son triste destin. Il me faut donc un nom pour aller dans le monde et avoir des câlins. Chacal, chameau, chapeau de poil, non, vraiment non. Tout ça, ce ne sont pas des noms pour moi. Mais voilà le facteur sur son cyclomoteur. Ce facteur-là était un voyageur. Il avait vu le monde et toutes ses couleurs. Il connaissait l'Orient. Il aperçoit en boule le gros chat gris chagrin. Mais qu'il est beau ce chat perché là-haut. C'est un vrai chat persan. Quel est son nom? Il n'a pas de nom, répond le fermier. Je ne sais pas d'où il vient, je n'en veux pas chez moi. Je vais l'appeler Pacha, c'est un beau nom de chat, propose le facteur. Pacha, viens faire un gros câlin. Viens avec moi, Pacha. Alors, le chat, le gros chat gris chagrin qui n'avait pas de nom, ouvre les yeux tout ronds, saute à terre d'un seul bond et court vers le facteur en miaulant de bonheur. C'est moi, c'est moi.